Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiqmè í we Saint Casimir ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m longe. Poland móngdàn svng roqgar we Saint Casimir nø 1458 nǿng taq nvmbat shø̀m Casimir gv̀mzø̀ koqkv́m pè ò angcè mè íe. Àng nø cv̀m lvpat taqkèní koqkv́m kó taq wa paqzí cv̄nshì ráì we mvtaq àng lvpat taq gvray kaq vjú røtshì we nøt shvdøkshì we taq wa rvtø̀ zíshì yà ngì we gø íe. Àng taqkèní gvray shvgùn shvring zaywàrì gø mv́n yà ngà we íe. Àng nø dvsházā bv̀nlì rì taq gvzà dvzaqshì we tiq gø í we taq àng svng dvshá mvhoq vsvng rì kaq roqgar mè wa nø gø bø̀ngshv̀ng yà ngì. AD 1471 nǿng taq nø Hungary móngdàn gv̀mzø̀ koqkv́m pè rúngtv̀ng svng vtoshì yà ngì. Wemóng svng øp we rvtø̀ taqni wv́ngzà móng cv̀ldvp tiqlòng taqkèní móng vtøllv́m vréshì ráì dvgvp àng nø wedø mvjv̀n gvcvt we taqkèní vsvng rì shìlv́m shvwi uplv́m svng mvshóng wv́mshì we rvt Poland móngdàn svng yølshì nø màdvrá we tvrà taq kadvgvp gø lv̀ngnvk rì mvlv́nglv́m wa nø kàciq gv́lshì yà ngì. Nvmbat vshø̀m Frederick koqkv́m pèí gø àng svng shóngshì nø àng nvng dø̀ngku shvzøngshìlv́m vtoqshì ráì we ínìgø Saint Casimir nø shànshér we gvray tvrà taq wa lvpat vpnúngshìlv́m wa we taqkèní vtiqshì yà ngì. AD 1484 àng vsvng 26 nǿng taq nø wemóng taq TB rvshú yoga vkǿn weí àng gø zíngkyò nø lvpat be yà ngì. Àngò shagóng vnàng svng rvdaq we lipùng taq gø àng lvpat køp shvringshì we Daily Song of Mary wa we zaywàrì taqkèní shvringò nø køm yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.